Czy nadal martwisz się obieraczką, która się zacina, marnuje miąższ owoców, a nawet rani twoje dłonie? Ta wielofunkcyjna obieraczka sprawia, że każde obieranie staje się gładkie i bez wysiłku. Ostre ostrza ze stali nierdzewnej łatwo usuwają skórkę zarówno z miękkich, jak i twardych owoców. Szeroka, zakrzywiona powierzchnia tnąca obejmuje większy obszar, skutecznie zmniejszając straty miąższu. Ergonomiczny uchwyt z litego drewna naturalnie dopasowuje się do dłoni, zmniejszając zmęczenie przy dłuższym użytkowaniu. Dzięki podwójnemu zastosowaniu może służyć również jako wygodny otwieracz do butelek. Wykonana z wysokiej jakości nietoksycznej stali nierdzewnej i naturalnego drewna, jest bezpieczna, trwała i odpowiednia do różnych produktów spożywczych. Szybsze obieranie, mniejsze straty. Zdobądź swoją obieraczkę kuchenną już teraz. Ilość ograniczona, zamów teraz. Zabierz tę kuchenną wygodę do domu i spraw, by gotowanie przestało być problemem. Kliknij w link i popraw swoje doświadczenie w kuchni. Поръчайте сега, докато има наличности. Донесете това кухненско щастие у дома, отървете се от всичките си